Дмитрий Михлеев Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн ҫывӑх ҫын. Хальхи вӑхӑтра Беларуҫре кун кунлакан паллӑ режиссер Шупашкарти кинофестивале час-часах килсе ҫӳрет. Унсӑр пуҫне кӗнеке те ҫырать. Ҫак кунсенче вӑл Чӑваш кӗнеке издательствине Ось земли хайлавсен пуххине парнелерӗ. Дмитрий Никанорович Тутар Республикинчи Ҫӗнӗ Йӗлме ялӗнче ҫуралнӑ. Пурнӑҫ тӑршшӗпе киноӳнерте хӑйӗн ӑсталӑхне туптать. Ытларах вӑл ачасене, аслӑ ӑру ҫыннисене, чӗрчунсене сӑнарлама юратнӑ. Мӗншӗн тесен унта политика ҫук. Пушӑ вӑхӑтра вӑл кӗнеке валли хайлавсем ҫырнӑ. Ҫапла пысӑк калӑпӑшлӑ кӗнеке валлиех пухӑнса кайнӑ. Мӗнпе паха вӑл ҫак кӗнеке? Унта ытларах кӗнӗ ӗнтӗ повеҫсемпе калавсем тата кинохалапсем кӗнӗ. Кино ҫинчи пулса иртекен кулӑшла ӗҫсем ҫинчен каласа кӑтартнӑ вӑл. Унта чӑваш ялӗнче пулса иртнӗ ӗҫсем, чӑваш ҫыннисем, тӗп геройсем, сӑмахран, Хиппи Мафут е Вӑрӑм Эрхип тата ытти геройсем. Тата унсӑр пуҫне вӑл пӗчӗк ача мӗнле ӳссе пынине, мӗнле пурнӑҫпа паллашнине, мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулса мӗнле аталанса пынине питӗ те тӗлӗнмелле уҫса пама пултарнӑ ҫав произведенире. «Ось земли» кӗнекене ытларах повеҫсемпе пуянлатнӑ. Уйрӑмах кинора ӳкерӗннӗ самантсене вулама кӑмӑллӑ. Нина Куропаткина, Юлия Важенина, Николай Яковлев, Республика.